Shalom mari hita saluhna. Pangulani Huria, Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Kasih Karunia, Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton, Mauliate, Susudehita, Damang Dainang, Naro Marminggu di Bagasan Sadarion, Tarlumobei, Molotungadong, na Oddo Pehea, Madohoti Parminggota di Garejaon. Di minggu naro, anggia ma hipasita boi rohita toktong, Madohoti Parmingguon berbahasa Indonesia, gelombang pertama pukul 2 luip, dohot berbahasa Batak gelombang kedua, pukul 10 sadawip. Tuhatta ma nama dongani hita saluhukna. Pangaradi mahita dinalaho mamuji Tuhatta di Parminggota, martangi yang mahita di Bagasan Rohatta be. Amin. Rim mahita jongjong, tapuji Tuhatta tai dehon ma Yesus saingani. Natutu situtudo nahudokot tuhamu, namajakon nahusuru, ahudo jinakon nadisi, alai nasa namajakon nahu, majakon namarsuru ahudo, marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadian natumo palangit dohot tanoon, sai di pasaorhon ma damena tuto ditabe. Amin. Tapuji Tuhatta, jongjong dopeita, maredeita nomor 20 ayat sada dohot 2. Amen.
Tato potima saluhutna pangalau siota diadupan ni debata rap mahita madok tangiang panidangi otai rap mahita madok ali amanami na di Banua Gijang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong mi jalan na patauhon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha hu parhatopotami do naso hu haolongi hami ho sian nasaroha todi pikiran dohot gugunami jala dongan ipe daku haolongi hami songon pakahaolongi ni Kristus di hami namian dongolum di bagasan todi nami alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahonami hutulak hami do todim dang huradoti hami lomoni roham ipe sesa manasa dusa nahula hami urupi mahami paturehon pangalahonami jala di bagasan panungunoguon nito dim mahami disudie ulaon nanaing ulon nami tujuluanon asa gabi patar di bagasan hami dohot di bagasan saluhut halak hamuliaon ni panopayonmu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pohon mahinta martangiang di bagasan rohatabe. Tongonon ma hata nitu hata nagabe hata si patogartod di dihita unang ma marpangasi holong ni rohai hagigihon hamuma najat pareak hamuma nadenggan ingot hamuma holong ni roha sama dongan Kristen masih jolo-joloanan mahamu marsi pasangapan atong duduk ni rohata rap mahita madok tangiang nani ajarhon ni tuhata tuhita tangiang alia manami na dibaga luan gijang sai pinorbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesa madosanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo napuna harajaon dohot hagugun dohot asangapon rodi saleleng nileleng na amen. Majaha mahita marsori-sorin marsialus-alusan sian hatani tuhata natar surat di buku pesalmen bidusada mamuka sian ayat sada sahak rodi ayat onom di ayat onoman non rapita majaha rim mahita saluhut na jongjong. Martua mahalak naso olo mangihuton tahi niaka parjahat jalan naso olo jongjong tudalan niaka pardosa jalan naso olo sahudulan dohot aka pangarehei sai patik ni jauh dolo ni rohana jala sai iro dipikir rohana alian dohot porngin songon hau do ibana nasinuan di topi ni batangaik namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina bulungna pedang olo malos jala sudena ni ulana majadi do alai dang songoni yang go pangalahon yang kaparjahat songon orbuk
Ibaheni dang manahan akka parjahati maradupun paruhuman. Manang tarbahen akka pardosa jongjong diluhutan ni akka natigor roha. Rapita majaha. Ai ditada jahuba do dalan ni akka natigor rohai. Alai matua laholonong do anggo dalan ni akka parjahat. Sangap madiama. Di bata ama anak doto di porbadia tai dehon ma sangap madiama. Rap dohot dongata saha porsiaon na dilihat portibion, rap mahita maka tidakon ha porsiaoni, rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahoba na sasadei, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido Tuhanta na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hao pinorsilang, jala ditanom. Dungi mulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, laho hundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Disimai ibanai pamamulak sogot tutanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea ditondi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot diasesa di dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangolu do sogot daging ni halak naong mate. Dohot diangoluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu. Epistel songon patujolo ni jamita di mingguta di bagasan sadarion ima natar surat di Jakobus bidutolu ayat 10 tolu, Rodi biduopat ayat tolu, diuduti ayat pitu, sahatu ayat walu a. Songonon ma tarsurat disi hatani tuhata hujahau kami, tapai hutiut ma di bagasan rohat tabi. Ise hamu nabisuk jala napattas marroha, sia denggan ni parange nama di pataridahon ibana akka ulaonna marhite-hite halabohon ni habisuhon. Alai molo ditiop hamu pangiburuan napait dohot hatok karon di bagasan rohamuna unang mapuji hamu diribuna maralohon hasitongan uhut margabus. Dadai habisuhon naro siag gijang, na sian tano doi, sian rohani jolma, sian sibolis. Ai ia disi pangiburuon dohot hatok karon, disima hagaoron dohot sadok ulaon hajahaton. Alai yang go habisuhon na siag gijangi, sadok na botor doi
olo mardame, labok, pangului, gok asiniroha dohot parbue hadengganon, dau sian hagangguon nang pangasion. Alai di bagasan dame do disaburhon, parbue hati goran diakka namangulahot damei. Ya dia do akka perbeda dohot parmusuon nadihamu. Eda sian hisap-hisap akka namaralo di bagasan akka ruas muna. Namar sakapi dorohamuna alai dang dapotan. Nama bunu dohamu jalamangi buru laos sotaruli hamu. Nama sialoa dohamu jalamar musu soadong dihamu. Ala somartangiyang hamu. Namartangiyang dohamu nian alai dang majalo. Ala sala tangiyang muna. Ay naeng pas suasai honon muna doi di bagasan hahisapon muna. Atong ului hamuma debata alo hamuma si bolisi. Dungi mapurus maibana sian hamu. Pajonok hamuma tu debata. Dungi pajonohon nama tuhamu. Olak nima sahatna martua ma aka nau bege hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita huhut pasahaton pelean adorakson tapasahat peliata manang nauk tapasahat nakid dinalaho masuk tuing ananon hatan itu hatta nama nugu rohatta didok di Psalmen 54 ayat 2. Marroha habisaud mahamu mamele tuho ujokku maguarmu ale jahuba ay haleaud doi. Uhud pasahaton pilihan marede hita nomor 242 ayat sada rodi dulu. Oh
mahita jongjong, tapasaha mapeliata, tuadu panituhanta, rap mahita mangedehon, sai pasu-pasu. Tabegema tikting di huriata. Salam. Tapatakas ma tikting manang buah-buah di huriata di mingguon, dohot di minggu nanangro. Minggu tanggal 26 September 2020 sada, songon nasomal peliata pasahat at dorang masuk kita tu gedungon. Hari Selasa tanggal 20 September 2020 sada, pertangyangan sektor Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, Padang Bulan Sada, dohot sesi kambing ditiadakan. Hari Kamis tanggal 20 September 2020 sada, pertangyangan PWMI di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 pituwib. Pertangyangan P2MI di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 siawib. Hari Jumat tanggal 1 Oktober 2020 sada, sermon speaker calon speaker dohot majelis di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 waluwib. Hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2020 sada, sermon guru sekolah minggu di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 pituwib. Pertangyangan P3MI di Patupa di Kanopi masuk pukul 10 siawib. Hari Minggu nanengro tanggal 3 Oktober 2020 sada, songon nasomal peliata pasahat adorang masuk kita tu gedung kebaktian. Jala pasahat ton pelia tujolo dohita dinaho manupahi dana parpem. Akaruas ni huriata nomor ulang tahun hari hatutu hari perkawinan, godangna sada keluarga, jala anggota ruas ni huriata nomor ulang tahun hari hatutubu, godangna 10 sia halak. Hatan itu hata nasongon kado ulang tahun di Hamuna, di mana tersurat di Pesalmen Bidu 50 ayat 20 tolu, manang ise nama melehon hamuleateon, ido na pasangap ahu, jala mampahen lapang, asa hupatuduhot di ibana hatuaon ni debata. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun, gajang ma umur muna, hipas jala goklas roha mahamutoktong. Tuhata Yesus masuk. Undangan Konferensi Resort, pimpinan Distrik 2 Wilayah 1 mengundang Bapak Ibu, para pendeta guru Injil yang berafiliasi aktif dan pensiun di GMI Kasih Karunia, beserta majelis gereja, komisi, panitia dan seksi, dan utusan atau cadangan ke konferensi tahunan untuk menghadiri Konferensi Resort putaran pertama program kerja yang akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 29 September 2021 dimulai pukul 18 sampai dengan selesai bertempat di GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Atas kehadiran Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih tertanda DS Pendeta Benget Rumah Horbo MTH. Nama ragam, penetapan komisaris sektor telah melalui diskusi dengan sektor dan para LS beserta pendeta, ditetapkan komisaris sektor pada saat ini sebagai berikut. Sektor Medan Baru 1, Les Speaker Erlinda Simanjunta SPD.
Sektor Medan Baru 2, Les Speaker ASM Silaban BA, Sektor Sesi Kambing, Les Speaker PR Haryanja SE, Sektor Ayahanda, Les Speaker LN Boru Panjaitan SEMM, Sektor Skip Seagul, Les Speaker WAH Sehombing SSOS, Sektor Setiabudi Padang Bulan 3, Les Speaker ET Sihite SEMM, Sektor Kampung Anggrung, Les Speaker J Panggabean MPDK, Sektor Padang Bulan 1, Les Speaker Dr. Randa L. Borusimamora MSIAK, Sektor Padang Bulan 2, Les Speaker Dr. R. Borusiombing, Sektor Sidorame Glugur, Les Speaker NJ Boru Pasaribu, dan Sektor Medan Kota, Les Speaker FN Boru Togatorop. Namangihut warta renovasi gereja, panitia renovasi mangidohot tuhita saluhutna, ruas ni Huriata, asa parsidohot tita di manupaki, dana renovasi ni Huriata. Jala mardomu tu pakatayon ni panitia dohot komisaris sektor. Di baim masa ada proposal masing-masing sektor na tiniup ni komisaris sektor. Jadi marpangiduan ma panitia renovasi dihita saluhut narus ni Huriata, asa buka jabuta buka rohata dinalaho manupaki dana renovasi ni garejata jaladong piga-piga nanaing metode nanaing pasato ni komisaris sektor boido ala masa pengerjaan on 2 bulan boido secara iman mangalehon per bulan manang sekaligus boido dipasahat tu komisaris sektor manang langsung tu panitia manang tu sekretariat gereja. Jadi harap rohanami soksongoni nang di panitia renovasi rade mahita jala tabain maon kesempatan dinalaho manupaki dana renovasi ni Huriata. Namangyut muse dibuka do kelas katisasi sidi tuaka yano kota asa manang ise anak ni Huriata nanang parsidohot di kelas katekisasi asa boima mendaftar tu asisten 2 pimpinan jemaat pendeta RM Marpaung manang langsung tu sekretariat gereja paling lambat hari Minggu tanggal 26 September 2020 sada. Jala dihimbau muse tuhita salut naruas Huriata di masa ni renovasion asa dinalaho mamarkirhon kendaraan boima diparkir di pekarangan PKMI sada. Soksongoni dipangido Huriata di hita saluhutna dihamu amanami inanami ruas ni Huriata ima di validasi keanggotaan na baru. Nungannya dipasahat panitia tuhitabe aka blanko si ision. Arop rohanami asa tapaula mai melalui komisaris sektor manang langsung tu sekretariat gereja. Namanghiut ima himbauan Satgas Covid boima songona somal soksongoni nang tim konsultasi kesehatan. Tarungu bima dihamu amanami inanami na berkebaktian sadarion di Jabuta, arop rohanami di nalapasato peliam muna, boido langsung dipasat tu Huriata melalui sekretariat gereja. Di masa nitikting dihita di minggu sadarion, ada orang masuk kita tu Tangyang Hamalimon, Maret de Mahita, sian buku endeta nomor 240 orang.
marohata martang yang mahita. Kok puji-pujian dohot hamulia teoma di sobarohanami tuho ale Tuhan. Dinamakilala kami didenggan ni basam dohot pasu-pasum. Natoktong mangiring-iring perdalanan di ngulu nami. Jalan apa yang ngotok kami di ari napira badiamon. Roh kami sian ganum inganan nami be. Lau marsaur dohotto. Marsaur dongan nami saporsian di ingananon. Ila mamuji-muji pasangapon guarmu nabadiai. Alani ale Tuhan loasma haradion ni rohanami dinalaho mamuji pasangapokko gabe pelian na ususi di jolom gabe dapota pasu-pasu hami madalani ari-ari ning ulu nami. Ale Tuhan dibata amanami para sirohana sumurung. Asima roham mamerek kami dihagaleo ni pamatang nami ng todi nami. Disalut akadu sa pangalausion na hula ami maradopoko, maradopondongan nami jolma. Marhite-hite tangyang nami ditikon ale Tuhan. Si sama dosa nami. Asa tarbaik kami mangido tu jolom marhite tangyang nami ditikyon. Ale Tuhan dibata ama nami. Martangyak kami nuaing tuho. Pasauton saluhut akahinaholso ni rohanami, saluhut ruas ni huriam, dinalaho madalani ari-ari ngulu nami, di ari-ari nanang pasatomu dope tuhami, pasu-pasu mo ali Tuhan saluhut ruas ni huriam, disaluhut aka si pikiran, disaluhut aka pabahenan, disaluhut aka ngulu-ngulu nanaing dapoton nami di ari-ari nanang roh. Soksongon ni ale Tuhan hupasatami tuho, disalut aka kesulitan-kesulitan ni ekonomi, dia kepikiran-pikiran na jot mapar ale Tuhan, alani situasi kondisi na udo pihami, jot si pata, mabiar hami ale Tuhan mangalakahon lakanami, ale posdorohan nami marhiti-hiti tangang nami ditikyon, na tiupomudo tangan nami, jalatuguomu hami, asa mardalak kami, ibagasan lomoni roham. Soksong ni ale Tuhan, hupasatami akaya nakon nami, na dibagasan parsikolaan na, siyan tingkat na terendah saat tu na tibope. Hupasatami tuho akaya nakon nami ale Tuhan, asa pasu-pasu manasida, di parsiajaran nasida. Asa gabe anak hasonangat di hami, gabe anak nabuy, membanggahon hami salut na tua-tuana. Gabi hasanga pemanang diho. Soksong ni ale Tuhan nang diakaya nakon nami, nadung tamat siyan aka persikolaan na, si hol rohana ale Tuhan mangalului parkarijuan, mangidu hami tu asini roham ale Tuhan, patudu matu saluhut anak akaya nakon nami, aka parkarijuan hobar tulomoni roham, asa marlasini roha akaya nakon nami, nak kami saluhut na tua-tuana. Soksong ni ale Tuhan nang dia akaya nakon nami, nang tang umurna, si hol rohanami ale Tuhan, dinalapa jogjonggon rumah tanggana, alay satu sonarion, dang dapota depe nasida di rokap nasida. Mangido hami tu asini roham ale Tuhan, patudu matu akaya nakon nami si rokap ni todina, asa marsorak sonang nasida ale Tuhan soksongoni nang kami. Songsoni ale Tuhan, hupasatami akka keluarganya nakon nami, naung hot, di parsari piyonna, aledang jupangan dope pasu-pasu. Asa tubuan anak tubuan buru niyan akaya nakon nami pos dorohan nami ali Tuhan marhite tangyang nami ditikyon. Pasahatom mudo to nasida. Saluhut akan napinarsita nasida. Ima dihagabiyon hajol maon tubuan anak do buru di rumah tangga ni akaya nakon nami. Pos dorohan nami ali Tuhan. Natangi honam mudo tangyang nami on jala pasautonmu. Di tonga-tonga ni rumah tangga nami be. Soksong ni ale Tuhan, martangya kami tuho, pasaton huriamon, gereja metodis kasih karunia, hupasatami uluan nami ang padita pimpinan jemaat, dot asisten pimpinan jemaat. Asa pargugo mo nasida ale Tuhan, lehon bisuk, lehon gogo, dinalaho parmudu-mudu hami saluhut akaruas ni huriam. Asa marhite haradion nasida, jala marhite-hite gogo nasiakko,
Tarbaik kami mangulu di bagasan asi doat lomoni roham. Sok songon ale Tuhan ning disaluhut aka pelayanan nasida hupasat tami tuho. Asa di ari-ari na mangihut. Lam gada haporsyaon nami. Hinorhon ni tugu-tuguon ni aka pimpinan ni jemaat nami. Sok songon ni ale Tuhan nang di program ni huriam. Terlumubi ma di renovasi ni gereja nami. Pos dorohan nami ale Tuhan. Marhite tang yang nami tuho di tikyon. Pasu-pasu masaluhut kami, pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam, ukap akapadiluan di langit ali Tuhan, pasahato pasu-pasu mitu kami, asa terbaik kami manupaki, dana nanaing sipakeon di renovasi ni hurian nami. Pos dorohan nami ali Tuhan, natupado sudi di jolom, jala pos dorohan nami, napasahato mudo itu kami. Soksongoni ali Tuhan, nang disalut aka rencana-rencana na asing dope, naung itetapon ni aka majelis di huriamon mardomu to konferensi resort nanang patupaon ni huriam kupasatami masudi tuho pos dorohan nami mardala desude di bagasan no moniroham atong ale Tuhan satokin nai tarpasu-pasu mahami marhite hatam na pinasat ni naposom ukap jala pergugoy hami dinalaho manangihon jala mangulahon hatami. Soksongon yang dinaposom napasaton hatami, pargugoy parbisuki. Asa marhite-hite gugo na sekko, tarbaik kami mangulahon hatami. Pinuji pinasangap magwarmo aliyamang, marhite anakmu Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amen. Laho manomo-nomo hati ni tuhata ima jamita di Parminggota Sadarion maret de mahita sian buku endeta nomor 280 ayat sada dot ayat 2 rin mahita jongjong saluhutna. basam atotong manugu-nugu kami pinabui kami marhahipason ro tu bagas parsobanon alane mian matodim mian madamem di tonga-tonga nami terlumubi inalaho tu mangion hatap kami asa to dimima na manorangi roha nang pikiran nami nang naposompe dinalau pasahaton perbadiai jala pargugui jalo matang yang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Kudul mahamu. Shalom marihita salukna nangsongoni di ruas ni debata namar minggu di Jabu. Shalom madi hamuna salukna. Hata ni debata nagabe turpuk jamita di Mingguta Sadarion
ima na tersurat sian buku nabadia na sinuraton ni si Markus sian bidusia mamukkamai sian ayat 33 saha rodi ayat 37 songonom maridok hujaha di bagas goarni tuata Yesus Kristus. Dungi sahat manasida tuhuta Kapernaum. Jadi dungro di tonga jabu ibana di sukun manasida. Ahado na hinata amuna di tonga dalani. Alay makkohom do nasida. Ay dihatai do di dalani manangise nasida nasumurung. Laus hudul ma ibana di jauh ma na 12 di dok ma tu nasida. Iai nanaing gabi parjolo di rohana. Ibahen ma ibana parpudi. Jalan naposo ni saluhut donganna. Tungi dibuat madadanak sada. Dipajongjong ma tutonga-tonga nasida. Dihaul ma jala didok ma tu nasida. Nama jakko dadanak sada sisongonon marhite-hite guarku. Audo najinakon nadisi. Jala nama jakko nau. Dada au najinakon nai namar suru audo ido sahatna. Dihamu amanami inanami nahinaholongan nagabetema di minggutta sadarion ima di jou gabe parhubes. Olo tabereng do amanginang lapatan ni parhubes manang pelayan. Na perjolo didok membantu menyiapkan apa yang diperlukan. Dungina peduahon menerima atau menyambut ajakan seseorang. Baru na patuluhon mengendalikan akka ulaun na dihapor seaut tu imana. Jadi dihamu amanami nanami na inaulungan molo dituduh hita sada parhubas ima nagabe siulahonon manang nagabe tanggung jawab di hita molo di pasahat tu hita sada ulaun parhubasion manang sebagai pelayan. Takaning dinata jaha jala tabige hata ni debata nagabe turpuk jamita jala na naing si pahusor-husorotta di bagasan roha ng pikiratta. Dina merdalan Tuhan Yesus doak kasisianna dito ngadalan terjadi ma perdebatan di akka sisian ni Tuhan Yesus taringot. Isema sian nasida nasumurung. Manang bolo di bahasa Indonesia didok, siapakah di antara kita yang paling terbesar? Jaladung ditakasi Tuhan Yesus itu nasida dan arang naulo mengelusi. Makohom do nasida. Alai diboto Tuhan Yesus do, ahana ni hatan nasida na dito ngadalani. Ay nga dong nabuni mulu di debata. Ahana adong di pikiratta, ahana namong di bagasa rohatta di boto Tuhan Yesus doi saluhutna. Jalai do bain nagabe di patung di pajojor Tuhan Yesus hatorangan. Imana nidok nanak kaning di ayat 35. Joma nasa 12 di dok matu nasida. Yai nanaing gabe parjolo di rohana di bayan ma ibana parpudi jalan naposo ni salhut donganna.
Olo dihata-bata di dok naposo. Nakaning upatorang tuhita bahwa tema dihita parhubas. Alana biasa mulo di ulaun par pestaon dangi saya dituduh do akan naposo akan pemuda-pemudi makobasi akan alau si ulau. Ide amanginang. Jadi dia mua manami nahina hulungan hata ni debatana ung tabiginak kaning patorakot tuhita. Barang siapa ingin terbesar, hendaklah dia menjadi pelayan. Perhubes. Manang songonatar surat di atas ni debata naposo. Ido sebenarnya molo diakkan naposo di zaman yakka orang tua nami, bahkan di zaman nami selalu do ringgas nalau makubasi si hubaso. Molo adong rotamu tu jabu terdisuruh do tu naposo nadong di si hubasi jo. Saya molo nuaeng gabe akka orang tua do makubasi si hubason molo akka naposo gabe huddul do. Baki balikan nate amang enang. Alasanna enggak tahu aku apa yang mau disiapkan katanya. Ya mua manami hinahulungan. Tuhan Yesus memberikan suatu pandangan jika seseorang ingin menjadi terbesar untuk memperoleh jalan kemuliaan, hendaklah ia menempuh jalan penderitaan atau sengsara. Paling tidak, ya ikonoli mana loja. Kalau daung do unang makirim daruli hamuliau ni mana. Itu berarti seseorang ingin terbesar, ingin menjadi termulia, dia harus menjadi pelayan. Manang perhobas, manang naposo. Orang yang seperti itu pasti ikon relai mana berkorban. Berkorban waktu, berkorban pikiran, berkorban tenaga, bahkan materi yang ada padanya. Dia korbankan hal itu untuk melayani Tuhan. Jadi dihamua manami nahinahulungan. Bolo tabereng do arti kata pelayan sesuai itu Alkitab didok di si pemberian seluruh kehidupan kepada Allah di dalam Kristus Yesus melalui tindakan konkret sesuai dengan firman Tuhan. Pemberian kehidupan. Tapi lehod do ngolutta tu debata. Saluhu ngolutta. Inalau makubasi huria ni debata. Alai kotong do berdasar hon. Asitongan ni hata ni debata. Kudutusinak kaning gabe ditugu Tuhan Yesus dosa danak. Nagabe sada contoh. Nalau patorakonon na taringot tu parohaon niya kasisyan na ambisius, ingin terbesar dan ingin ternama atau ingin termulia di dalam kehidupan mereka. Cuma sada danak jala di haul danaki jala di patorang Tuhan Yesus ma tunasida. Pasek ko sa danak karwa. Dangano karo tudusan nasing. Kudang. Alay na paling tepat. Dia kapikiran ni tudusan tua kapikiran ni sesian na itikini. Ima taringot tu sa danak. Kalau kita melihat Bapak Ibu dan Saudara, apa rupanya? Yang bisa kita contoh. Yang bisa kita pelajari atau yang bisa kita teladani dari sikap hidup atau sifat hidup seorang anak kecil. Ternyata manginang masih gudang na perlu
Duon sifat niya kada danak. Terlumobi dihita kanaung magudang, dia kanaung dewasa, dia kanaung matua. Ada 6 poin mengenai sifat seorang anak-anak yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, seorang anak punya hati yang tulus dan rendah hati. Punya hati yang tulus dan rendah hati. Tidak ada kepalsuan di dalam dirinya. Jangan ada kolong marpangas di songon naidok nakaning. Jika dia mengasihi seseorang, dia mengasihi seseorang dengan tulus dan sepenuh hati. Yang kedua, Bapak Saudara, berani mengungkapkan apa yang ada dalam pikirannya. Molo di rona atau netua-tuana, itor di babua do tua-tua. Bapak, nakaning di dok guru nami ikut tuhorod do sipatu. Molo marsikola marsogo inna. Molo idok na tua-tua nangarok kebeng ninna. Ido terus pabohononna. Sampai tangis petaho. Bergili-gili di tanoi. Dia mau mengatakan apa yang memang perlu dia katakan. Yang ketiga, Bapak Saudara, sikap yang polos dan jujur. Sikap yang polos dan jujur ini, dia seorang anak selalu terbuka dan selalu jujur. Ale Roma hitana tua-tua meloroh tukang kredit kan. Do oma dang ijabu dah. Hita do mengajari anak kotai marga. Alai mulu dadanaki, mulu dak pajupang do tita. Mulu suku kala dijabu do mak, dijabu do. Enggak ada kebohongan di dalam dirinya. Ale Roma hita manangis nong narodo dang ijabu udah. Kita ajarilah anak-anak kita itu lakukan dosa sehingga sampai besar dia tidak takut lagi melakukan dosa. Pada dasarnya mereka adalah anak-anak yang polos dan jujur. Kemudian yang keempat, hidup ceria dan hidup apa adanya. Loro imana tu ro sada danak tu sada punguan tidak danak. HP baru dope itu hor bapak na di mana sada meam-meam. Teriba buah deh. Woi, dongan. Itu bapakku dia motor-motoran. Begak. Jala bangga doi mana di sini. Manang nabu HP, mulu adong pena di dongan lu baga sini, tak pola. Masalah di mana? Yang kelima, Bapak Saudara, tidak pilih teman dan menghargai perbedaan. Ihado tikki kami mahasiswa di Siti Manginang. Adong dosen nami hala Amerika. Adong dosen nami hala Korea. Adong musia dosen nami hala Sunda. Ya nakonna. Dudube dangi. Tang marsyat tu sa bahasa anon. Alay buy do lagi mardongan. Tang peso marsyat tu sa bahasana buy do na sida mardongan. Tang pilih-pilih. Yang gua na mangudang kan tang masa besok ini kan. Mulung na mangudang baisin na dung di rohana ima di dongani. Mulo sudum di rohana ipa holang. Dan yang terakhir dikatakan, suka berbagi dan tidak egois. Mulu adong si panganon na. Olo di mana mangalit tudongan na. Nang hola diri na di sarihon. Alay mulak ka na magudang, bagari dia kurang. Tarhonale onok kudiho. Jadi dia mua manami na hinaulongan. Ima ka contoh do teladan siya nakasibat niya kadadanak. Na pinatorang ni Tuhan Yesus, inay do imana. Tirulah anak-anak yang punya sifat tadi. Ay mulo yakka masyarakat gambaran yakka danaki, anak-anak itu adalah orang yang rendah, orang yang lemah, tidak tahu apa-apa, butuh pertolongan, butuh diajari atau butuh dipimpin.
Itu konsep kita, masyarakat, terhadap seorang anak. Tapi ternyata konsep firman Tuhan mengatakan kita harus banyak belajar dari sifat anak-anak. Karena konsep itulah maka sering kita mengabaikan anak-anak di dalam keluarga. Seringkali kita tidak minta pendapat mereka, apa yang mau kita lakukan kepadanya. Tak polo sasuku nih, mulu neneng menur baju pe, romak na itu hor, tak polo sukun, baju nabuhado model na, warna nabuhado, terlangsung do, romak na itu hor. Nyon, pakai baju. Tidak ada konsultasi, tidak ada perlu diminta pendapat anak. Audo pena mengatur kok tersogoni kira-kira ini. Padahal anak juga kan punya keinginan, punya kerinduan, mereka juga butuh dikasihi, butuh disayangi. Jadi dihamu amanami nanami na inalongan. Ido benda didok Tuhan Yesus nekaning. Di ayat 20 didok hatani dibata dungi dibuat madak danak sada dipajongjong matu tonga-tonga nasida dihaul majala didok matu nasida nama jakot dak danak sada song cisongonon marhite hite guarhu audo najinak konna yang menerima seorang anak seperti ini berarti aku yang diterimanya. Yang mudah bergaul, mudah menerima persahabatan dan tidak mempersoalkan siapa orang tersebut. Jadi dia mu amanami naulongan. Itu benar Tuhan Yesus. Kalau ingin menjadi terbesar, hendaklah dia menjadi pelayan, menjadi perhubes, menjadi naposo. Jadi adong sada kesaksian ni sada padita Korea nah ya menyumbang gereja di Indonesia di tiki baru di tempat to di mana di sada tempat heram mai mana memering sada ama asal roa matau sigan minggu tu gereja tang di hari Minggu, di hari-hari biasa, selalu mana payason gereja, baik manapun di bagas, baik payason di luar, payason mah na perlu si payason. Jadi, ang padi tahun, ala na baru do besi dan kita damat tahun. Saya datiki di sukun, ang padi tahun batu amatay. Buasa gabi amang payason nakka si payason di gereja. Alay di do amatay ma siyan na julu sa tu sonari memang nga terpanggilaw payason bagas curon di bata. Jalahu hilalado basa-basa pasu-pasu ni di bata. Ala na hulihor rohaku payason bagas curon itu. Ima alus ni amatay. Dia penasaran amang perditaon di sukung ma tu majelis na dong isi. Isi do amatay. Ninda ma. Didok sada majelis ma. Iboto amang do inda. Tahu. Salah satu direktur utama sada perusahaan may di Koreaon. Kota songgok mamang perditay. Nairipi mana do? Jolma biasa. Ternyata salah satu direktur utama sebuah perusahaan besar. Jadi dihamu amanami nanami na hinaulongan. Lasido na lao sido honok kutuhita. Mulu diadupan ni di bata HP. Yang merlaku pangkat, jabatan, kedudukan dan lain sebagainya. Nah merlaku si kerendahan hati yang ingin melayani Tuhan.
alana sarupa do HP dia dupan ni debata, na mek na magodang, na marpangka doho na lea sarupa do dia dupan ni debata, jala sarupa do tuppalna. Dia kana olo makkubasi urian ni debata, dia kana ringgas melayani bagas joroni Tuhan. Tuppal nalau si pasah atau ni debata tu hita ima harajaon benua gicang. Tang disukut debata HP diari parpudi sugut ahado pangkak muditikki di portibi dang ngihen HP. Porsea doho jale di ulau kodo na hodok koni tikki mangulu ho ido. Kala nih dia mua manami na nami na hinaulongan. Hidup bain na didok Tuhan Yesus. Matius bidu 27 ayat 12 didok. Ai si pauruodo ganuk napatibbo dirina. Alai si patibodo napa uru dirina. Amin. Bertanya kita. Mau liate di huali de batang di syalhatam nong di patol haso di tonga ni punguan nami. Posdorhanan natod dimi mangalopok koni di bagasan roha nang pikiran nami. Jalau rupi pergugui mahai mangulahon hatami. Asima roham dihame le debata. Jalo matang yang nami di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus. Amin. Sarim mahita salu na jongjong. Hidok tuata Yesus. Ia nanaing gabi parjulu di rohana. Dibahen maibana parpudi. Jala naposo ni saluhut dongan na. Amin. Tapuji debata. Pasu jala diramuti Tuhan debata mahamu. Dipasodakon Tuhan debata mabuhina tuamu jala asi marohana midamu. Didopakot Tuhan debata mabuhina tuamu. Jala dipasaorkon madamena tuton dimunabe. Amin. Oras marita saluna. Shalom. Yang mana apa? Di itu ya Pak. Ada atau di